Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Ich war jo seit Freitag fort und bin jetzt erscht wieder zurück. Ach ja, sorry, wenn's do e bissel gedauert hat und dass ich's beim letschte Mal net angekündigt hab. Aber die 10. Episode, die hab ich schon uffgenumme zum Zeitpunkt, bevor ich wusst, beziehungsweise bevor ich nochmal uffm Schirm gehabt hab, dass ich unterwegs bin übers lange Wochenend. Oh, do is noch so besonders ekliges, verschissenes Klo. Baustellenklo, boah. Also aus eigener Erfahrung weeß ich definitiv, dass e Baustelleklo net unbedingt so aussehe muss. Also unser Dixis uff Ausgrabung sehen echt immer sauberer aus. So, frische Meister irgendwas. Jetzt mache mer nochmal Druck. Und so rum. Zack, zack, zack. Luftbelästigung. Und das auch noch uffm Offene. Also, so dass ja noch jeder zugucke kann hier. Coole Moves. Nicht übel. Nochmal Druck wie Sau. Und super. Und ja, okay. Und jetzt nochmal rausdrücken. So rum. Wäh, wie das als so en cremiger Wurm rauskommt. Alter Falter. Kunstvoller Arschbiskuit. Biogefahrengut. Okay. Ich mag nur mal kurz uff die Karte gucke. Moskito is hier. Okay. Im Honigtopf. Da könne mer aber hier noch entlang gehe. Da kann ich nämlich noch das Optionale mache. South Park Mall. Dumm, dumm, dumm. Do komm ich aber noch net rei, oder? Nee. Do geht's noch net rei. Gluten-Ebola-Testkit hammer hier noch drin. Und Kupferrohr. Boah, ich hass es, wenn jemand Gluten sagt statt Gluten. Das is genauso wie wenn jemand im Supermarkt sagt, das kostet dann 45 Euro und 22 Cent. Boah, denne Leut könnt ich die Zähn eischlache, ohne Scheiß. Okay, do hinne hämmer noch e Kätzel. Gucke, ob das ach wegrennt. Weil Big Gay Als Katze is ja ach fort. Nee. Das Kätzel könne mer ach net eisammle für de Big Gay Al. Kreissägen, Sägeblatt und eine Titanschraube. Okay. Hätt jo sei könne, dass mer die Katze eifange könne. Weil mir hän jo noch die Sidequest kriegt, dass de Big Gay Al sei Katz vermisst. Und die wolle mer natürlich ach wieder zurückbringe. So. South Park Seniorencenter. Creaky's Arthritis-Creme. Ach Gott, der Opa. Erinnerst du Detektiv Rockford? Oh, ich erinnere. Erinnerst du Petula Clark? Oh ja, ich erinnere. Downtown lieb ich. Okay. So, jetzt sin mer im Seniorencenter. Wie süß. Zeigst deinen Lieben, dass die Außenwelt sich an sie erinnert. Sag's mir einfach nicht, wenn du rammelnde Rentner erwischst. Spart mir den Papierkrieg. Wah. Igitt. Klauen mir hier mein Spielautomaten-Kleingeld. Und du, Opa? Ich nehme mittags Prednison gegen Arthritis und nach dem Essen Ibuprofen für meine Schleimbeutel, die extra starken. Und wo war ich? Ach, wieder so Sache, die ganz alte Leit machen. Immer nur über ihr Krankheite erzähle. Ich habe 10 Minuten bis zur nächsten Pille. Ein Foto? Gut, dann mach ich doch mit dem arme alte Opa hier noch e Bild. Dann freet er sich ach mol, dass ma mol mit ihm e Bild macht, oder? So, dann lächeln ma ach schää fer de Opa. De Clarence. Ja. Gut, die Schwester hilft mir dann, dich auf CompuSafe zu finden. Okay, so. Tu ma dem Alte doch emol en Gfalle, der werd jetzt ach en schäne Dag hawwe. Extremes Gegengift, Gegengift und verbessertes Gegengift. Sehr schön. Kopfschmerztablette. Und was is mit dir? Och Gott. Wie bitte? Hast du was gesagt? Und du hier, Opa? In meinem Alter kann man alles tun, was verdammt noch mal man will. Ich hab einen Glitzertanga drunter. Wah. Mein Enkelkind besucht mich nie. Och Gott. Also machen wir jetzt ein Foto. Ja, komm, natürlich. So. Komm her, alter Mann. Wir machen jetzt noch e Bild zusamme. Und dann lächel ich ach nochmal für dich. So. Mister Jenkins, sehr schön. Danke, Okay. Kindchen. Und das finde ich dann in diesem Internet? Genau, das findest du dann im Internet. So, und du? Ja, geh nur, wie alle anderen auch. Oh je, so en griesgrämiger Opa. Un kenne mer hier fertig was spiele oder so? Nö, das geht net. Ich bin mer irgendwie schon fascht sicher, dass das noch e wichtiges Level werre wird. Vielleicht en Dungeon oder was. Die Eiskronenzitadelle hier für South Park. Okay. Kann mer dann de Lichkönig raide. Hier in dem Gebiet. Okay, dann geht's jetzt weiter zu Tokens Haus. Das is diese Verbrechenswelle, Polizei ratlos. Ja, das is diese Protzvilla hier von Tokens Eltern. Da komme mer net rei. Dark Meadows. Okay. Der Security-Mann, der wurschtelt do ach noch rum. Gluten-Ebola-Testkit. Ja, un do komme mer wege de Lava net durch, genau. Das war ja ach beim alte Stick of Truth, do musst mer ja ach gege de Wachmann hier erscht mol kämpfe, bevor mer hier zu Tokens Haus kam. Mannometer. Ja, do muss mer erscht mol durch die Security durch, bevor mer überhaupt beginnt zu spiele. Das is ach schon irgendwie krass. So, jetzt nochmol en Schluck Wasser. Aber wenn er halt so reich is, ne? Warte mol. Ich überleg grad mol, kann ich net das Kätzel eventuell afurze oder so, dass es stillhält? Nee, dann rennt's einfach nur fort. Okay. Mit Böller wollt ich's jetzt net probiere, weil das is doch etwas zu krass. Ich schmeiß do net mit Böller auf Tiere. Un ja, wie gesagt, also afurze, das is ja noch irgendwie verkraftbar. Un hier? Okay, jetzt hab ich irgendwas hier ausgelöst. Jetzt hab ich die Antenne kaputtgeschlache. Die Satellitschüssel. Aber es tut sich noch nix. Na gut. Sie machen sich strafbar. Entfernen Sie sich vom Power Weave. Medical Fried Chicken. Okay, dann. Nee, do komm ich noch net durch. Na gut, das is wohl erscht was für später. Da muss ich erscht mol wieder e paar normale Quests mache, denk ich. Die Hauptquests mache. Ah ja, erinner dich. Erinnerst du Daktari? Ich erinnere, am coolsten fand ich Clarence. Ja, erinnerst du? Erinnerst du Wonder Womans unsichtbaren Jet? Oh ja, ich... Das ist des Raisins. Mosquito muss da drin sein. Lass dich nur nicht von den scharfen Wings und Bräuten ablenken. Okay. So, das is ja sozusagen das Kinder... Wie hießen die? Diese Läde, Hooters, genau, wo diese Kellnerinne mit de Riesenbrüste do unterwegs sin. Oh, das scheinen wohl die Sechstklässler hier okkupiert zu habe, do komm ich net durch. Ja, do sin normalerweise diese Barfraue und die Bedienunge mit de Riesenbrüste und das Raisins is dasselbe nur für Kinner. Okay. Nur, dass die Kinner halt do kä Riesebrüschte hän. Gott sei Dank. Das wär ja echt krank. Wobei, diese Schönheitswettbewerbe, die es da in Amerika gibt, es gibt nix, was es net gibt. Okay. Hi und willkommen im Raisins. Nur eine Person? Dann komm mal mit, Süßi. Und wie sieht's mit euch hier aus? Was, wenn die Bedienungen nur so tun, als mögen sie mich? Tut mir leid, ich folge nur Psychikern. Pff. Okay, ja, die zwo, die sin ja ach so Granate hier. Jemand hat gesagt, ich bin der Einzige, der nicht blöd ist. Ja, ich schieße nur Selfies mit Karate-Kid-Superhelden, die viel Trinkgeld geben. Und der Typ? Die Bedienung hat gesagt, ich bin der Einzige. Ja, ich schieße nur Selfies mit Na gut. Hier, Schnucki! Ja, gleich. Hausaufgaben, Visitenkarte der Kissing Company Ltd. Wen du? Stellst du noch mal dar? Hier, Schnucki! Ach, der nur mit Elementaristen. Tut mir leid, ich folge ausschließlich nur Elementaristen. Okay. Kuhnkuchen. Was ist mit dir? Suchst du einen Platz? Hier gibt's keinen mehr. Ich mach nur Selfies mit Assassinen. Da steh ich total drauf. Na dann. Das ist VIP hier anscheinend. Eins von unseren Raisins Girls kommt gleich. Okay. Ist er nicht total süß? Er verdrückt jedenfalls eine Menge Wings. Ja, der Clyde als Moskito. Ja, und dann bin ich durch die Luft gesaust und hab die Bösen vermöbelt. Wow, ich wusste nicht, dass Moskitos so tough sind. Ja, schon mal was vom Zika-Virus gehört? Noch eine Ladung Wings, Süßi? Klar, schreibt alles auf meinen Deckel. Voll großzügig. Verschwinde, das sind meine Frauen. Welcher Superheld bist du? Super, warte. Oh mein Gott, die Mission, meine Superheldenkollegen. Ich hab das komplett vergessen. Weg von mir, Verführerinnen. Moskito weiß genau, was ihr hier versucht. Was soll das denn heißen? Die Raisins Girls sind Moskitos Kryptonit. Du musst mich hier rausholen. Okay, hier hast du die Rechnung. Haha, von wegen. Ihr wolltet mich verführen, das zahle ich nicht. Du musst Trinkgeld geben, Wichskopf. Kampflos werden die uns nicht gehen lassen. Dann mal los! Och nee, jetzt müsse mer noch die Fraue hier verkloppe. Besiege die Raisins Girls. Okay, mir hän des Mal net Kyle dabei, sondern Mosquito, also Clyde. Es ist ein großer Fehler, sich mit Coon and Friends anzulegen. Bestellt, ihr Süßen. Und bezaubert. Willkommen im Team. Dich müssen wir komplett umstylen. Prügeln wir Mosquito wieder Verstand ein. Wirklich, Jungs, die Wings sind echt gut. Fressen und weg. Lasst meinen Schatz in Ruhe. Mosquito ist bezaubert. Benutze den Untersuchungsmodus, um mehr darüber zu erfahren. Ah, okay. Wings klingt tatsächlich gut. Halte L2 gedrückt, um den Untersuchungsmodus zu aktivieren. Nutze rechts, um Mosquito zu wählen. Mosquito Bezaubertstatus erkennst du an dem Symbol unter seiner Gesundheitsleiste. Drücke X, um den mit Detailmodus zu starten. Hier kannst du die Effekte von Bezaubert sehen und wie lange diese noch anhalten wird. Greift deine Verbündeten an, heilt und verstärkt deine Gegner. Ein Zug verbleibend. Okay, dann Jimmy, mach doch hier. Nee, mach doch mal hier en Angriff auf die hier. Und zack. Alter, chill. Hau rein, Neuer. Dann unser noch. Und okay. Annie is K.O. Wollt ihr nach der Tracht Prügel Raisins Kalender kaufen? Mosquito zu schlagen, um den Zauber zu brechen, wird ihn wahrscheinlich töten. Dann, die is doch schon etwas verletzt, oder? Ja. Boah, Mann, das widerstrebt mir so dermaßen, hier Fraue zu verprügeln. Also zwee sin weg. Mir is so kribbelig. Zika-Infekt. Eine Brutalisierung. Okay, der müsst jetzt wieder bei Verstand sei. Und Jimmy. Moment. Jimmy. Nee, so geht es aa net. So, so krieg ich die. Okay. Und Das hab ich kommen sehen. Wieder Annie K.O. Alla hopp. Dann wieder er. Und druff und weiter. Mein Alter. Saufschlüssel steht offen vor Erstaunen. Alter, du übertreibst brutal. Ach, net schlecht, der Schlag. Ich bin dran. Okay. So, dann verlosst die das Feld, wenn mer do hiegehn. Und Craig uff die Schnut. Tigerfaustschlag. Quatsch. Deine Schläge sorgen für kleine Blutlachen unter ihrer Haut, Super Craig. Perfekt zum Trinken. Ich mag. Ich nehme meine Blutprobe. Alter, du übertreibst brutal. Sauge deinen Gegner aus und verursache Lebensraub. Das is aa net verkehrt. Und das hier? Erzeuge Ekel bei Feinden in der Nähe und verstärke deinen Angriff. Und der hier noch. Mord im Vorbeiflug durch Lebensraub. Okay, na dann. Ich wollte eine Limo, aber jetzt ist es wohl zu spät. Sehr schön. Du hast gewonnen. Och Gott, die Arme. Vitalitätskelch hammer noch gekriegt und 24 Cent. Alles nehmen und weiter. Okay, Raisins Rüpel, besiege acht Raisins Girls. Los, das ist unsere Chance. Und dann raus. Diese Mädchen sind mein Kryptonit und du hast mich gerade noch gerettet. Ich stehe tief in deiner Schuld, Arschheld. Was ist dein Kryptonit? Tja, das weiß ich noch net. Jeder Superheld braucht etwas, wogegen er machtlos ist. Irgendwelche Phobien? Emotionale Traumata? Komm, es muss doch was geben. Ist schon okay, ich bin in deinem Team, Arschkind. Hier kannst du sagen. Arschkind. Zeig mir mal dein Charakterprofil. Diese Musik. Alte Leute, Ninja, Vampire, Krebsmenschen. Das ist eine wichtige Entscheidung, mit der man sein Leben lang lebt. Bis du's änderst. Also Sechstklässler net, schon dagege hämmer's wahrscheinlich sehr viel zu tun. Raisins Girls is es seins. Die Lakaie von Professor Chaos werden wahrscheinlich ach schwierig. Alte Leute, weeß ich auf jeden Fall jetzt schon, dass das en Dungeon wird. Das wird bestätigt anscheinend. Ninja, Vampire, Krebsmenschen find ich geil. Komm, Krebsmenschen nehm ich. Die aussehen wie Menschen, schmecken wie Krebse und die Menschheit unterjochen wollen? Genau. Krebsmenschen, Krebsmenschen. Das is auf jeden Fall unser Kryptonit. Super, sehr schön. Erledigt. Dein Kryptonit ist offiziell notiert. Moskito macht eine Fliege. Ruf mich, wenn du mich brauchst, Coon-Freund. Perfekt. Verbündeter freigeschaltet, Moskito. Du kannst in der Verbündeten-App dein Team bearbeiten. Perfekt. Das mache mer doch gleich mal. Wähle die Verbündeten-App. Ja, ich denk, die sind eigentlich soweit ganz gut, aber statt Super Craig hätt ich eigentlich ganz gern Human Kite mit dabei. Ja. Du machst das ziemlich gut, Neuer. Komm zum Coon-Versteck, wir sollten deinen Charakter ausbauen. Coon Ende. Jawohl, das mache mer doch. So. Noch spaßiger ist es, mit Freunden in die Schlacht zu ziehen. In der Stadt triffst du noch mehr. Wenn du ihnen hilfst, werden sie sicher gern an deiner Seite kämpfen. Mhm. Das klingt doch auch ganz gut. Sprich draußen mit Mosquito, das hammer erledigt. Und sprich mit dem Coon im Coon-Versteck. Jawohl. Das mache mer. Bin ich mal gespannt, wann mein Kryptonit zu greife kommt und wann wir gegen Krebsmensche kämpfen. Meistere alle Raisins Ripper-Titel auf dem Charakterbogen. Verbündete. Mhm. Installiert. Hey Schwanzgesicht, du und dein Superfreund Mosquito sollten besser vorsichtig sein. Oh. Hey Neuer, diese Mädchen lassen nicht locker. Kannst du mir noch mal helfen und sie mir vom Hals schaffen? Könnte ich. Schaue mer doch grad nochmal auf die Karte. Sieht's beim Raisins aus? Sprich mit dem Coon im Versteck. Meistere alle Raisins Ripper-Titel auf dem Charakterbogen. Ach, wisst was, das mache mer jetzt noch. Da gehn mer jetzt nochmal hier. Und dann könne mer uns immer noch drum kümmern, was der Cartman will. So, also wieder zurück. Dumm, di dumm, di dumm, di dumm, di dumm, da dum, badam, badam, bada. Oh. Achso, mit R2 kann ich einfach nur furze. Okay. So komm ich einfach nur in die Fotografie rei. Heieiei. Schon doof, wenn man so e bissel en Kloß im Hals hat. Sie haben 5 Sekunden. Ja, ja, is in Ordnung. Kriegt von mir ein Zingy-Tingy-Faust-Sandwich. Ups. Gilt nicht. Wie sieht's dann do aus? Nochmal reigehe. Also jetzt hammer die auch offiziell als Gegner hier, die Raisins Girls. Aber die sind glücklicherweise net so stark. Is das der... Was willst du? Ich hab zu tun. Ah, nee. Hab schon gedacht. Ich folge nur Cyborgs. Das ist mein Ding. Okay. Ja, du musst dir erst einen Selfie-Pass besorgen. Okay. Wie schaut's dann aus? Wir haben neue Sachen, Arschloch. Dreckiges Candy-Anzug-Rezept. Dreckiges Candy-Handschuh-Rezept. Dünnpfiff AD. Hammer dann hier en Luxus-Selfie-Pass. Uiuiuiui. Ermöglicht es dir ein Selfie. Achso, Lexus. Ermöglicht es dir ein Selfie mit Lexus zu machen, mit Mercedes und mit Porsche. Ach du Scheiße, 25 Dollar. Ja, das is etwas zu hart. Wenn nur meine echten Freunde hier wären. Ach du Scheiße, nee, das is etwas zu hart. Wirklich so kalt sein? Die zwee Stinker noch. Genau, kein Selfie mit so schwulen Charakterklassen. Ich finde nur schnelle Helden richtig schwul, sorry. Du kannst dein Essen ja mitnehmen, Süßi. Sei vor den Mädels kein Trottel, okay? Das sind so irgendwie alle. Also jeder benimmt sich hier wie en Trottel. Und? Tut mir leid, ich folge nur Pflanzmagiern. Alter. Also die haben mir hier alle Arschbrüche ohne Ende. Na gut, das bringt ja wohl echt nix. Dann wohl doch wieder zurück zu Coon and Friends. Und Wollen wir zusammen nach dem Racheüben Flauschstiefel shoppen gehen? So, die sind angewidert. Dann machen wir das doch mal so. Besiege die Raisins Girls. Huiuiuiui. Annie is angewidert. Ne, zwee sind angewidert. Okay, Schnuckis, wollt ihr das Tagesmenü sehen? Zeig uns, was du drauf hast. Und dann machen wir das. Und druff auf die Schnut. So toll, dass ihr da seid. Los geht's. Jimmy. Druff und weiter. Haben wir davon eine Zeitlupe? Sehr schön. Erbrechen ist eine Krankheit und ich bin das Heilmittel. Dann du. Mach das direkt. Sehr schön. Wow, der is ja richtig stark. Alles in Ordnung? Super. Uiuiui. Das war mal ein richtig ordentlicher Schlag. Kein Power! Okay, Mädel. Nee, net Mädel. Kyle. Heil doch mal unsern Freund hier. Zack. Wieder dabei. Sehr schön. Jetzt sind die zwo Angewiderte dran. Jetzt ein Bild von mir auf Coonstagram. Mach sie fertig, Saftsack. Und das mache mer doch glatt. Und druff und dewedder. Echt ordentlich zu. Hey, ihr Süßen, ich hoffe, ihr habt Spaß. Oder auch nicht, ist mir eigentlich egal. Echt Wunderarsch. Beeilen wir uns. Dann Jimmy. Die mache mer jetzt auch noch schnell weg. Fantastisch. Sehr gut. Also Jimmy is auch richtig gut, wenn mer'n beherrscht. Ich gönn mir ein bisschen Blut. Mach das. Machen. Nee, Quatsch. Wir machen das jetzt so. Und Mückenstich. Gut. Aber der hat's eigentlich auch schon ziemlich druff, muss ich sagen. Schnuckis, habt ihr schon Spaß? Ärger dich nicht, Arschlord. Arschloch. Ich bin drin. Okay. Und dann heile mer nochmal. Heilung. Dafür is unsern Kyle hauptsächlich gedacht. Neues Leben ein. Oh. Mist. Los, Wunderarsch. Dann. Das könnt mer hiekriege. Ich hab 3 meiner 10 Comics. Sehr schön. Ihr habt verloren. Puh, Glück gehabt. Sehr schön. Die hämmer auch bezwunge. Und ja. Sehr schön. Perfekt, dann können wir wieder zurück. Moskito ist ein hässliches und wertloses Stück Müll. Jetzt fühle ich mich schlecht, aber nicht ungut. Sperrbereich. Treten Sie zurück oder Sie. Ja, ja, alles klar. Aber ich mag mich jetzt erschtmal hier wieder zurück uffmache zu unserm Ausgangspunkt, zu Coon and Friends. Dadam, dadam. Haben wir hier noch e Schnellreise irgendwo? Damit ich direkt zu Cartmans Haus wieder komm. Ach ja. Oh, da is wieder eine. Süßi? Komm, find's raus. Ja, schaue mer mal. Erschtmal net. Ah ja, do is e Schnellreise. Sehr schön. Gehn mer do noch entlang? Nach Freaks wie dir haben wir gesucht. Nee, lass mo. Derzeit mag ich net kämpfe. Do will ich hie. Und dann will ich von Jimmy weggebrocht werre. Kann ich von Nutz, behilflich sein? Ja, dort mag ich hie. Läuft gut, Wunderarsch. Okay. Und ich würd sage, hier mach ich dann ach mein Cut. Und wir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eier Yankee.